Namhlanje sihleli noZuko Khuphiso nowaziwa ngelikaZuko SA. Masikwamukele sikubulele mntakamfundisi. Manibulele. Kwi-album yakho Zuko Umkhonto kuyacaca mhlophe into yobana ngaba awushanga ngasemva imfundiso zakokwenu ngoba ngalo lonke ixesha uhlala ukhokelisa umthandazo noThixo phambili. Ingaba ngowuphi umyalezo ubufuna abantu bakho bawufumane nanjengoko kwingoma yakho ethi Umkhonto uthi uThixo makalwe nabalwa nawe? So the album album is special kakhulu kum and important kakhulu because ndiveza isikhali engekho expensive ba umuntu asifumane. It's very simple. Ngamadolo qha uyaguqa uthandaze for you to win any battle in life. So the album is very special ke ngalonto nje kwayona. I-album yakho ichongiwe kwi-Summers. Phansi kwe-Best Afropop Album. Ingabi kwenza lonto uzive unjani nakwi-career yakho ubheka phambili? Negama lami ndilitshintshile nguZuko Summer Award nominee Khuphiso. Yes. So I feel very good. Naqala bami call yami xa ngifonela nje bami call ndithi Summer Award nominee hello. And change nje. So I'm very excited. I'm looking forward to 2nd November. Hopefully that we're going to win, but I trust God that and support abantu. I know that we are going to win the Temple Tick. Ebuhleni nasebhubhini enhluphekweni nasenhlungwini ndizohlala ndiyindawo ndiyathembisa. Zuko ngale ngoma yakho noNomfundo Mo idlalayo ngoku ndiqinisekile into yobana ngaba uzawufumana izimemo kwimitshato esijoge kuyo okanye mhlambi sewuzifumene bekunjani usebenza naye. Ingaba mhlambi ndiyaphosisa xa ndinokuthi le ngoma nikhuthaza abantu ababini ukuba bazibophelele abathandanayo. Kunjalo. Mininzi imitshato esoba kuyo apha ngoDisemba. I think we've got 3 already. Ngenxa le ngoma kaNomfundo Mo featuring uZuko SA. Sikhuthaza ngothando ke pha. Sikhuthaza futhi nokubambisana. Xa kukho ingxaki kuzoxatyana but uthando masoloko linqoba. So the song is all about that. Kwingoma yakho icula noVusi Nova yintoni ongasoze uyilibale? Andilibala apho uNkulunkulu andithathe khona. When be kule position ndikuyo ngo because I believe ngoku ndikula level apho khona ngathi I'm not by myself yabo ndihamba nento special which is God amathuba ayazivulekela ngenxa le album Umkhonto. So ezinye izinto ngeke ndizichaza mina ngoku ndilapha for the first time. I'm very excited. Enjoy nje i-ride. It's like ndise back seat but imoto yazihambela. Ngenxa nje le album Umkhonto. Yes. Kolunye lodliwano ndlebe lwakho uthi i-series ephambili The Wife. Yes. Eyona yaqaqambisa i-career yakho emculweni. Kwenze kanjani oko kasibalisele? I wish bengakwazi ukuchaza isitori esivakalayo but iyafana nje nalanto ba urelease umculo and then uve sofonela kuthiwe kukhona iproject ethile esiyenzayo sifuna ukusebenzisa ingoma zakhe and ngoku bengazona kwaziwa. So la opportunity i-album yokuqala kwathathwa 10 songs from my album zafaka ku The Wife. Ngoku khona inye movie esanaphuma ngoku uPiano Love naye benigqiba ukhupha Umkhonto ndabe ndafonelwa kwathiwa sifuna usebenzisa ingoma yakho from Umkhonto album yafaka pha kuPiano Love. So i-opportunities that's why ndithi every time abazali bami xa beqanza ukukhupha music ndiyabacela bandithandazele bathandazele ne-album le so that ndingasebenzi hard ukufumana opportunities but uNkulunkulu ibe nguye osebenzayo. So I'm grateful to my parents at home for praying with me and nangoku I'm just enjoying the results as umthandazo wabo mama notata. Zithini izicwangciso zakho ukubheka phambili uza kubusenzani kweli xesha leziyungoma?
Yeah, I'm gonna be visiting a lot of people with shows. We're gonna be performing ingoma zabo abazithandayo from Umkhonto album, and hopefully xa sigqiba winner i-Summer Awards, God willing, we're gonna be touring ke ngoku officially. So announce date ye tour. Zikoma sikunqwenelele konke okuhle bensizawutsho ke ba ungayilibali loo nto uzuye edutywa uyobabonisa. Yes, kuyafuneka. Alright, inkosi kakhulu ke bhuti ngexesha lakho. Thank you so much.